Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kuv yog Koob Meej Yaj. Kuv zoo siab ua nej tsaug uas nej tseem los caum kuv thiab kuv pog wb los tau ob peb hnub no. Es kuj ho thov txim rau nej thiab uas thaum ob peb hnub tag los ntawm no kuv kuj tsis khoom los tham nim no Vajtswv txoj lus rau nej thiab ho tsis tau coj kuv pog los ntsib nej lawm thiab. Es thov nej sawv daws ho zam txim rau kuv thiab. Es kuv pog yeej tseem nrog kuv nyob ntawm no. Es yuav yog uas lub hli no tag ces kuv mam li coj kuv pog rov qab mus tsev na. Es yog li ntawd nej ho nrog kuv pog wb los sib tham ntawm no thiab. Hnub no kuv pog wb tuaj ntawm no no ces yog kuv yuav kom kuv pog los tham qhia me ntsis txog kuv pog thiab kuv yawg nkawd txoj kev sib hlub, nkawd txoj kev ua neej rau peb. Es kom peb cov uas yog me tub me nyuam, yog tub yog nyab, yog ntxhais yog vauv, peb ho txawj kawm coj mus xyaum ua peb lub neej. Peb cov khub niam txiv thiaj li yuav txawj sib hlub, txawj sib pab thiab txawj sib hwm ntxiv rau yav tom ntej. Es yog li ntawd nej nrog kuv thiab kuv pog wb mus ua ke. Yog li pog, kuv pom hais tias yawg neb twb txawj sib hlub thiab twb txawj sib hwm heev. Es kuv xav kom koj uas yog kuv pog, koj yog ib tug pog uas muaj txoj kev hlub thiab yog ib tug pog uas zoo zoo heev rau kuv. Es kuv xav kom koj qhia me ntsis txog yawg thiab neb txoj kev sib hlub, neb txoj kev sib yoog, neb txoj kev coj phooj coj ywg, thiab neb txoj kev uas neb sib hwm thiab neb koom tau ua ib khub txij nkawm uas neb txawj txawj sib hlub. Peb twb loj hlob laus li no los peb yeej tsis tau pom yawg neb sib cav sib ceg ib zaug li, thiab peb yeej tsis tau pom hais tias nim no yawg neb yuav sib cav sib ceg sib ntaus rau peb pom ib zaug li. Es kuv xav kom koj qhia me ntsis txog yawg neb txoj kev sib hlub sib pab thiab txoj kev sib hwm rau peb, es kom peb cov uas yog me tub me nyuam peb ho tawm tau pog neb los yog yawg neb txoj kev sib hlub los rau peb lub neej yav tom ntej thiab. Ua tsaug me tub Koob Meej uas koj tseem xav hais tias pog los laus lawm es koj tseem xav kom pog los tham me ntsis txog peb tej me khub niam txiv txij nkawm yuav ua li cas thiaj li txawj sib hlub txawj sib yoog, lub neej thiaj li nyob los laus peb no no. Ua tsaug na. Es me tub Koob Meej, qhov uas yawg wb nyob tau ua ke, wb koom tau ua ke thiab txawj sib hlub txawj sib yoog ces yog yawg hlub hlub Vajtswv, yawg thiaj li txawj hlub kuv xwb os mog. Yog tias peb ua ib co niam txiv nyob, peb tsis txawj hlub Vajtswv ces peb yeej tsis txawj sib hlub li os mog. Peb cov me niam txiv txij nkawm, qhov uas nej yuav sib haum xeeb thiab nyob tau ua ke ces nej yuav tsum nco ntsoov Vajtswv txoj lus qhia xwb os mog. Nco ntsoov Vajtswv txoj lus qhia hais tias txoj kev Vajtswv muab peb los koom ua ib khub, los koom ua ib tug koom ua ke lawm xwb os mog. Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb hais tias thaum peb los sib sau ua txij ua nkawm ces peb koom ua ib tug lawm xwb, peb yuav tsis yog ob tug lawm. Es yus los ua ib tug xwb los koom ib lub siab, los sib yoog ua ke, es koj yoog kuv, kuv yoog koj. Qhov twg tsis zoo thiab los yog ib tug tsis pom zoo ces tsis txhob ua xwb. Yog yam dab tsi yus tus txiv tsis pom zoo ces tsis txhob ua, yus tus niam tsis pom zoo ces tsis txhob ua. Es ob leeg yuav tsum sib mloog lus na. Qhov no twb yog qhov uas tus khi tau peb txoj me kev sib hlub los nyob ua ke na peb cov me niam txiv txij nkawm. Ces nyob rau hauv Mathais tshooj 19 nqe 6 es Vajtswv nim hais li no hais tias, nkawd tsis yog ob leeg tiam sis yog ib leeg lawm xwb. Yog li ntawd yam uas Vajtswv tau muab los tso, ho tshwj xeeb ua ke lawm ces kom neeg tsis txhob muab cai. Es Vajtswv txoj lus ntawm no yeej qhia rau peb tias yog peb los sib yuav lawm ces nws yog ib qho uas peb los koom mus txog hnub tuag es tsis pub cai li. Es ob leeg yuav tsum txawj sib yoog, es ob leeg yuav tsum txawj sib hlub. Es Vajtswv muab neb los nyob ua ke ces Vajtswv yeej muaj lub hom phiaj rau neb. Es los ntawm neb ob leeg yuav pag paj txi txiv, yuav faus vam mus thoob lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus Vajtswv yeej sau tseg li ntawd rau peb os cov me khub niam txiv. Thiab tsis tag li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus qhia rau peb cov yog poj niam hais tias kom peb yuav tsum txawj xyaum ua ib co me poj niam uas mloog lus, yuav tsum mloog yus tus txiv lus. Es yam twg yus tus txiv tsis nyiam ces yus tsis txhob ua, tej lus yus tus txiv tsis nyiam kom yus hais los tsis txhob xyaum hais. Es tsis txhob siv tej me lus phem lus qias, tej me lus dab lus tsov, tej me lus phem lus tsis zoo, es tsis txhob muab coj los hais rau yus tus me txiv ib zaug li. Yog hais tias yus tsis xwm yus tus me txiv, yus siv tej me lus phem phem ces ua rau lub ntiaj teb tib neeg yuav tsis fwm yus tus me txiv. Es yus yuav tsum saib pab yus tus txiv hais lub ntiaj teb no luag thiaj li fwm yus tus txiv no nawb mog raws li poj niam Hmoob rau peb cov me niam tsev. Es nco ntsoov hais tias peb tus me txiv es nws yog peb lub taub hau, es peb yog peb tus txiv lub cev, es ib leeg yuav tsum fwm ib leeg, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv cem koj mob npaum li cas ces yeej mob kuv npaum li ntawd. Es koj ua rau nws tu siab lawm ces koj los yeej tu siab ib yam li ntawd. Es kom peb cov me khub niam txiv peb yuav tsum txawj sib yoog, es ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib leeg yuav tsum nim no hais lo lus zoo rau ib leeg. Es koj hais lus phem rau nws lawm ces nws chim chim ces nws tu tu siab ces nws lub siab yuav tsis hlub koj lawm os mog. Es koj yuav tsum hais lus zoo zoo rau nws, nws thiaj li muaj lo lus zoo teb los rau koj. Peb txoj me kev sib hlub thiaj li loj hlob thiaj li fum fam tuaj mog, peb cov me niam tsev thiab txiv tsev. Thiab tsis tas li ntawd xwb, peb cov uas yog me tub, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus twb qhia rau peb hais tias nej cov me poj niam, yog ib co me poj niam vwj zog me me tsis zoo li nej, nej yuav tsum nco ntsoov hlub lawv pab lawv. Nco ntsoov nej cov me poj niam tsis txhob cia nej tus me poj niam khwv khwv es nws thiaj li nim no tsis sab sab, nej yuav tsum cev tes mus pab nej tus me poj niam, hlub nej tus me poj niam thiab. Nco ntsoov hais tias nej tus me poj niam los yeej sab sab ib yam nkaus li nej thiab. Es yog ua dab tsi es ob leeg sib pab nroo ua ces txoj me hauj lwm ntawd thiaj li tag sai, es ob leeg thiaj li tau so. Es nej yuav tsum pom nej tus me poj niam txoj me kev khwv, hlub nws os mog. Hais lo lus zoo lus mos lus muaj txhawb nws thiab qhuas nws, ces ua rau nws muaj muaj zog ces nws thiaj li rau rau siab, thiaj li muaj lub zog xav khwv los yug yus lub cuab lub yig os mog cov me tub. Ces nyob rau hauv 1 Petus tshooj 3 nqe 7, es Vajtswv txoj lus nws qhia hais tias ib yam nkaus li ntawd, nej cov uas yog txiv nej yuav tsum ua neej nco txoj kev to taub hais tias nej tus me poj niam es nws tsis muaj lub zog zoo li nej, es nej yuav tsum hlub lawv pab lawv no mog. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hauv Efexus tshooj 5 nqe 25 thiab 28 hais li no hais tias, nej cov uas yog txiv, nyias yuav tsum hlub nyias tus me poj niam ib yam nkaus li Khetos hlub pawg ntseeg, es nws tau muab nws txoj sia los txhiv pawg ntseeg no mog cov me tub. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau nqe 28 los nws hais tias, ib yam nkaus li ntawd, nej cov uas yog txiv, nyias yuav tsum hlub nyias tus me poj niam ib yam nkaus li nyias hlub nyias lub cev. Es tus txiv neej uas hlub nws tus poj niam yog tus hlub nws tus kheej no mog cov me tub. Thiab tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus qhia rau peb cov yog poj niam hais tias kom peb yuav tsum txawj xyuas ua ib co me poj niam uas mloog lus, yuav tsum mloog yus tus txiv lus. Es yam twg yus tus txiv tsis nyiam ces yus tsis txhob ua, tej lus yus tus txiv tsis nyiam kom yus hais los tsis txhob xyaum hais, es tsis txhob siv tej me lus phem lus qias, tej me lus dab lus tsov, tej me lus phem lus tsis zoo, es tsis txhob muab coj los hais rau yus tus me txiv ib zaug li. Es yog hais tias yus tsis xwm yus tus me txiv, es yus siv tej me lus phem phem ces ua rau lub ntiaj teb tib neeg yuav tsis fwm yus tus me txiv. Es yus yuav tsum saib pab yus tus txiv hais lub ntiaj teb no luag thiaj li fwm yus tus txiv no nawb mog raws li poj niam Hmoob rau peb cov me niam tsev. Es nco ntsoov hais tias peb tus me txiv es nws yog peb lub taub hau, es peb yog peb tus txiv lub cev, es ib leeg yuav tsum fwm ib leeg, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv cem koj mob npaum li cas ces yeej mob kuv npaum li ntawd. Es koj ua rau nws tu siab lawm ces koj los yeej tu siab ib yam li ntawd. Es kom peb cov me khub niam txiv peb yuav tsum txawj sib yoog, es ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib leeg yuav tsum nim no hais lo lus zoo rau ib leeg. Es koj hais lus phem rau nws lawm ces nws chim chim ces nws tu tu siab ces nws lub siab yuav tsis hlub koj lawm os mog. Es koj yuav tsum hais lus zoo zoo rau nws, nws thiaj li muaj lo lus zoo teb los rau koj, meb txaj me kev sib hlub thiaj li loj hlob thiaj li foom fam tuaj mog. Peb cov me niam tsev thiab txiv tsev, es peb cov niag laus laus no, peb nyob tau ua ke ntev ntev li no los tsis pub siv peb niag lus phem lus qias no rau kuv tus thaub. Hlo yeej tsis pub kom yus kuv me txiv tu siab tau rau yus na. Yog thaum twg yus chim chim no ces yus mus quaj yus ib pliag tom yus zoo siab es yus rov qab los ua lub me ntsej muag hlo ntxhi rau yus tus me txiv, rau yus tus me poj niam xwb. Es txawm yog nws cem cem yus tas los tej zaum twb yog yus nim no tsis mloog nws lus nws thiaj li cem yus xwb. Txawm yog yuav muaj kev sib cav sib ceg tas los ob leeg yuav tsum rov qab los sib zaum sib tham sib qhia txoj me kev txhaum uas koj ua rau kuv, kuv ua rau koj, es ib leeg zam txim rau ib leeg es rov qab nim no zoo li lub cub tawg uas rov qab ntsuab taws rau es kom txoj me kev hlub ntawd rov qab sov siab dua lawm qub. Es kuv cov me tub thiab me nyab, nej xyaum ua lub neej zoo li no mog, es nej thiaj li ua tau lub neej nyob kaj siab lug. Es kuv ua me tub Koob Meej pog es kuv yuav tsis txawj hais ib yam dab tsi zoo los yog muab ib lo lus zoo los hais rau nej sawv daws, kuv lam muab yawg wb lub niag neej coj los piav piav li no qhia rau nej. Yog lo lus twg zoo no los kav tsij kawm coj mus xyaum, los twg ho tsis zoo no los muab pov tseg os mog. Cov me tub thiab me nyab es no kuv ua pog ces kuv hais li no rau nej xwb os. Ua tsaug nawb pog rau koj cov lus nyiaj lus kub thiab koj cov lus uas zoo tag nrho li, uas koj tau muab yawm niam txoj kev sib hlub coj los qhia rau peb, kom peb cov ua tub ua kiv peb yuav txawj sib hlub li no ntxiv rau yav tom ntej. Es yog peb hlub Vajtswv lawm ces peb thiaj li txawj hlub peb tus txij tus nkawm. Es ua koj tsaug pog, thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau koj, thiab thov kom Vajtswv nrog nraim koj nyob thiab ua koj pog ntev ntev mus rau yav tom ntej. Es yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg, ua tsaug uas nej tseem los koom kuv thiab koj pog wb rau ntawm no thiab. Es thov kom Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej, es peb mam li sib ntsib dua.